Onoráre bídiyo kilíp dir. Toi añár dhákor manúic undún hás gorí ei bolók Jubair Mazí zeduggún bolók asé, Jubair Mazír ándare zeduggún manúic asé, ín beggúne zane e foribaror hálotgín. E foribarot óile mutámuti manúic nozon, nozon. Toi onorá soó, ibá óilde murubbi, toi ibáttin ekkán biyaram asé. Ki biyaram hoilé onorá muk zubani fúni faribán. Toi boro bái, onottí, bodda onottí ki biyaram asé dé? Mirgi, mirgi biyaram bóle. Ki biyaram dé? Mirgi, mirgi. Mirgi biyaram, há. Mirgi biyaram. Há. Toi mirgi biyaram hondilla óde onottí? Mussá zagói dé. Mussá zagói dé? Há. Ó, mussá zagói dé, mirgi biyaram. Há. Toi nizor gosé nize hoóñre hábile dé. Ó, toi ar maincé ham horos goitté no nize. Thík asé, bodda. Añár bóinottú fusár gorí zai, bodda héddur abas gorí hotá hoi no fare. Ó bóin, ya, ó bóin, tui keén óiye dé onorár hálot arekká hoó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onoráre añár torfóttu bekkúnore, cóñço boro bekkúnore salam zanair. Toi ehón añár somosya bicí ocántir mazé, bicí mehénnotor mazé. Toi Kutufalongor kemfor mazé, kemp 5 Jubair Mazír bollokottí. Toi añár Dháka bazare zedún manúic ókkol asé, bollokor mazé bekkúne añár kaháni bekkúne zane, añár karguzari. Hon hálotor mazé, hon ocántir mazé añí mani solidde. Ancto nozon manúic asé femilir mazé. Toi añár hócor mazé ekkán bicí dhoóñr biyaram asé. Toi ze hone mikká zaile montor asimor mazé mussá zaiyóre hédduror mazé zar gussé te hoóñri hoóñri háfele siriyóre. Zar gussé hoóñri hoóñri te háfele. Toi bicí ocúk hánolla bóli honikké hamot no niza. Toi dail dile, tel dile hín bisiyóre, mane dhoilla dui tin din anik gorí hín dail udda háni fari fuzzi ainde. Hédduror bisiyóre hínore hoindore ek din dui din anik gorí mani bazar azar hábai. Soile fatiyó no kula, nozon manúic. Bisi kiniyó no fari. Toi ehón faijja aijja bekkúne Allah bóli bicí bicí báfa sinta goré. Toi honikkettú nái de saippa kemfor mazé honikké modot hogére gorí no fare. Toi endilla hálotor mazé bidecór mazé óile añára mani onorálla bóli zanaiyóre mehénnot gorí. Há, hoiyóre. Toi héndilla bóliyóre onorár héçe bekkúne Allah bóli mehénnot goríyóre hoiyé berar. Onorár héçe aññí hoóir. Toi Allaré saití. Toi onorá zodi kessú di fare de, añáttu uggúa hóri asé, burá hóri, bicí ucúk. Ucúk, honó dabai ucúk gorí no fari, ehóno biyaramor mazé neçar lor hóradde maijja faijja dekíyore mani bicí ocánti gorí, bicí zare zare hañde bekkúne dekíyore. Toi hé hálotor mazé onorá zodi kessú saájjo modot goró de óite gile añár hóribaré dabai ucúk gorí faijjum, añár fuzzí aindóne kessú mani soli faribó bóli acá gorír. Tuáñra zodi onorá saájjo modot goró de óite gile Allar hañsé bicí dhoóñr dhoóñr ajar ókkol faiba, añárar dilla mani hondilla hálotot de mani nize hoóidde no, aijja faijja Dháka bazaror ine beggúnottúne mani fusár asár gorí sait faribá. Bicí ocántir hálotor mazé. Toi onoráre dúruri, assalamu alaikum warahmatullah. Ze hás gorí onorá soó, e murubbi añár burá ma, óidir ma, bodoli ma, soó onorá, toi ehóno murubbi bá, toi onorttú ki hálot óiye de, one ucúk óiye de niki onottú? Ocúk óiye de cókti nái. Yíanolla bóli aró biyaram óiye de, yíanolla uggúa dabai ocúk gorí no farir. Tará zodi Allaye zodi rahám goré de óito gila, uggúa dabai gorí faijjum. Yíanolla bóli aró mehénnot gorí dua. Ó, thík asé, ma, tuñí niro, niro, tuñí niro né, uçá no foribó, tuñí niro né. Toi hás gorí báiyain ól, añára beggúne hamair, loir, añárar hín hóssa ói zargói. Hín honó añára akérat din no faiyúm. Toi hás gorí onorá soó, ancto zon manúic, hozon hoiyé de, bú? Nozon manúic onorá. Toi ar boddaré kiyá hamottú noliza, e bolókottún hás gorí onorá Camp 5, Camp 5 no, no, onorár bá. Camp 5 or bolókottí no, Jubair Mazíttún. Kutufalong Camp 5 bolókor Jubair Mazír ándare. Onoráttú zodi honóttú cubá lagilé, onoráttú honóttú giya lagilé, mani yíanoré biccác no óile onorá zodi héndilla manúic uggúa di fathá, fathá failé onorá tarár foribaror hálot sai faribá. Toi góror mazé toi zerfua yó, juan juan zerfua yó duwá asé. Toi fuaingín uggúa dhoóñr morot óile, tuáñttú morot beggúne dhoóñr honnúa? Toi etiyo honó ham tam gorí no farir. Toi yíanolla hás gorí íbattúno biyaram, toi ham tam gorí no fare. Toi hás gorí bafe de honó ham gorí no fare. Toi eçé bolókottí manúic ham uggúa laito sailé, lekin ibáre liza hamot, gorib manúic en hoiyóre. Toi ibár ki no goré, hamor mazé ibár liza ki no goré, eçé ham gorí no fare de yíanolla wafes aái zagói, dura di féla. Kiyá hoilé biyaram uçí zagói. Toi yíanolla hás gorí ibáttú Bormáttu lóti biyaram, Bormát zará ibár ódot accíl manúic, cíl alir manúic, Aijke Mundu Doina Silalir manúic, dhákor dhuwar maincé yó zane. Silali hál maincé zane, zane, onora farar maincé zane, zane. Toi farar maincé zane ibar hálot. Toi yíanolla ibattín, onor nam ki nam hoiyé dé? Hamid Hosen. Hamid Hosen. Toi onora siní faribá, iba Hamid Hosen, ítara foribar. Toi yíanolla dhákor dhuwar maincé beggúne mocuwara hát goríyoré, bicí ocánti zottór mazé tarattú ehón basta fansúare háibolla dó tarattú ki nái. Héddur tohín nái, kiyá hoilé beggún manúic bicí zannam fa, soltai fa, híin há fela, lékin ki thiañ foicá loi aziya dabai ucúk gorí lubá nofarér. Toi onora dhákor dhuwar maincóttín ki gorí faribá, karguzari loi faribá. Toi hás gorí e foribar bade onorattú zodi honó báiyaindóttín dilor mazé cúndor ahát dile zodi onora zodi dan goittó mon tákile, kiyá hoilé ibá añára Malaysia, Saudi Arab, Dubai mazé bout baár decót así, toi añára honó ki gorí nofarir, onora añára háidde iín zargói dé, buijjó né? Toi yíanolla hás gorí e foribar bare, e murubbi bare onora zodi honíkke zodi 500 thiañ, 1000 thiañ loi zodi uggúa dabai ucúk boittó diyó, toi hás gorí e foriballá zodi cúndor gorí onora hána fina háibar fan, mas gusto háibar fan, toi tura mura zodi dan goijjó dé gile bicí sóab faiba, bicí ajor óibo. Toi hás gorí añára honó eddur zani de manúic noó, toi zettór mazé añár bóni báiye, onora muk zani fúno bicí hoór barinda gorí aññí onoráre video banaiyóre onorá didde, aññí honó iín di zani de manúic noó. Toi onora hás gorí añár torfó, añár hotáttú zodi biyadobi faile one maf, onora beggún maf gorí diban. Toi onora foddúr asódde onora maf gorí diban. Ar hás gorí e iín zodi onorattú foribar ibá de saitó mone hoilé mani endilla onorattín aziya dan gorí faro, aziya di faro, no di faro, toi onora uggúa manúic zuhazuk óiye tarár loi hotábattára hoitó mon tákile, aziya honó onoráre ahát dile za diba ta dile diba, no dile no diba, onorattú zodi cúndor manúic iín loiyóre, añár murubbi bái ibá loi onorattín video call ot saitó mone hoilé, yáto hotá hoitó mone hoilé, aññí uggúa onorár nombor dir, nombor ibá loi contact goillé lot faiba. 01885358625 1. Abar hoóir, 01853586251. Toi e nombor ba nisottí liká diya zaibo. Toi onora hás gorí e message gán, e video ibá zeçé fa eçé onora share gorí gorí 10, 500 zodi onora zodi nize no, aññí no dir, aññí zodi ar báiyore zodi share gorí zodi diya fari dito gile, alhamdulillah, aññí sóab mazé ki házir ói faijjum, aññí yó sóab faiyum. Toi yíanolla onora fottí zonor zimma goríyoré onora hás gorí e foribar bar hálot saiyóre bicí ocántit onora maincór dhákor dhuwar maincóttín, Camp 5 or maincóttín, Nozir Mazir, Jubair Mazir bollokor maincóttín fusár gorí faribá onora Kutufalong. Toi aññí contact nombor di dibá loi zodi zuhazuk óile manúic iín lot faiba onora hás gorí mor báiyain ól. Onora yiánoré faiyóre onora ki no goríban, moka hárai no diban, zettóran faro óttoran dan gorí faile beca beci cúkuriya óibo. Toi hás gorí añár torfóttu beggúnore salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, toi hé duriri. One bu ar kessú hoibar toibar asé né? Toi hás gorí assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.